Ini po ang istorya ni Paimong Puldo alias Sotpo. Ini da si Paipuldo mga pangga, day pada siya turi. Tara mo, tuyong bakasyong gayad mga pangga, nalilibang gayad ini kakakawat ng lato-lato, nalingawa na magpaturi. Hanggang sa nagparasoltero na da si Paipuldo, day pada siya turi mga pangga. Gusto niya na daan na mawara sa sadiri niya ang kasusupgan, asin ang kantsaw, na si Paipuldo sa rodang Sotpo. Pinagmaray ni Paipuldo mga tugang na magpakunya na, magpa-opera. Pinakamasakit na desisyon sa buhay ni Paipuldo. Pero dahil siya nagsabay duman sa mga sa mga operation tuli, tamasupog ang mga kabats mo, mga kaklase mo, mga ijer-ijer. Tapos ika, kunya na. Kumbaga kunyang ka na, not maku. Dawa sarong oras mo gayud gaon de malumoy. dawa buntugan mo pa mga tugang ning tapayas dai malumoy. Kang nagpa-hospital na si Paipuldo alias Sotpo, sabi niya duman sa doktor, Dok, kabado po ako, Dok, na magpaturi. Kabadong. Baka po, Dok, dahi ko kayahong. No. Big comfort siya kang doktor. Sabi kang doktor, Paipuldo, dahi katabi maghadit. Kami po mga doktor, mga professional po kami. Mayo man sa mong problema kung pera ng edad nindo o kung ranggo na kamo, kung natmako na kamo. Mama sa mong problema iya. Ngani na mawaraan sa imong kaba, asin kumusog-kusog ang boat mo, bago ta katuturion, tatawan ta kaning bulong nin pampaisog. Ngani na talagang tapang kong tapang. Kayang harapin ang anumang laban. Ngunyan, kang pinainom na ito kay Paipuldo sa bulong, pampaisog, sabi na kasi doktor, anong Paipuldo, nag-epekto na? Namamati mo na tabi, Paipuldo. Medyo nagkukunya na, kumbaga nagsisipa na. Namamati mo na, nag-iisog ka na. Nawara ng kaba mo. Sabi ni Paipuldo, garong nga Dok, namamati ko na. Garong nga Dok, makusog ang sipa. Nag-iepekto na ang pampaisog na pinainom mo sa kuya. Garong mati ko ng isog. Kaya phone ngo niyan, Dok. Ha? No. Sa sobrang isog kang sa kuyang namamati si isay man na magdot-dot kan sa kuyang lamon nyo asi magturi dyan, papalimog-mugong kong ipan. Si isay man na magturi sa kuya Dok na talagang papalagitong ko. Ha? Sa sobrang isog mga tugang ni Paipuldo, na sobrahan ng bulog, hindi magra rin na turi. Takot sa doktor. Kasi manda magturi isa sa iya, papalagito ko niya da. Papalagito ko. Salamat kay Kenneth Palongne sa pagpadara kan istorya sa Facebook. Pagiramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright?